Үтүө күнүнэн миигин көрөөччүлэр, истээччилэр, Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан Бэйдиҥэттэн саҥарабын. Бүгүн эмискэ сылдьан эрэммин, маннык тиийэн кэллэ. Бу билигин биһиэхэ Академия успех вместе событие бөҕөтө буола турар. Оттон чуолаан саҥа маҕаһыын Success Together үлэҕэ киирээри регистрация буола турар. Бу аҕыйах күнүнэн дуу, олох даҕаны баҕар хассын буолуо дуу да, маркетинг холбоноору турар. Онуоха туран саамай били туох эппиэтинэстээх күннэрбит дьылларбыт, онон интэриэс улахан, саҥа дьоннор холбоноллор уонна Уопсайынан хайдах үлэлиирий бу диэн боппуруос бөҕөтө манна эһиэхэ баар буолуохтаах. Академия дииллэр, Success Siberia дииллэр, Success Day Night дииллэр, Success Together дииллэр. Ити туохтарый диэбит курдук син биир киһиэхэ боппуруос баар. Ону били арыый да чопчулаан биэрээри гынабын иһэр. Онтон бу кэпсээним буоллаҕына, бу академия үлэтин ис хоһоонун барытын биэриэ суоҕа. Олох били маҥнайгы өйдөбүл диэбит курдук биэриэхпин баҕарабын. Биһиги дьэ бу Академия успех вместе партнердарабыт. Анаан-минээн футболкабын кэттим. Бу биһи логотиппыт икки кынат дии. Икки кынат уонна бу күөх планета, от күөх планета. Манна көрдүм эрэ. Аһа. Бу икки кынат тоҕо баарын ону быһаарыым эрэ. Оччоҕуна бу академия миссиятын өйдүөххүт чаһыныыбын иһэ. Киһи холобура материальнай өттө уонна бу киһи духовнай өттө, доруобуйата барыта тэҥҥэ били кынат курдук дии маннык кынат курдук тэҥҥэ барыта баар буоллаҕына, бу барыта барыта этэҥҥэ үлэлиир буоллаҕына үчүгэйдик көтөр бат да көтөр холобура дии. Икки кыната иккиэн баар буоллахтарына. Онтон биирэ суох холобура да материальнай баар, доруобуйата суох. Кыайан аҥар кынаккынан ыраах көппөккүн. Эбэтэр буоллаҕына доруобайгын, уонна бу аныгы үйэҕэ материальнайын суох, духовнайын суох. Оччоҕуна эмиэ аҥар кынаккынан ыраах көппөккүн диэн да. Оттон бу Икки кынат былааны гармония диэн доруобуйа уонна доруобуйа уонна уйгу-быйаҥ диэххэ да. Аны уйгу-быйаҥ буоллаҕына, бу доруобуйа, уйгу-быйаҥ киһи туоттан тутулуктаах итиһэрин бэйэҥ өйдөбүлгүттэн, онно эн тугу хамсанаргыттан, онно бэйэҥ төһө үлэлэһэргиттэн. Ону ол аата буоллаҕына биһиги өйдөбүлбүтүттэн тутулуктаах дии. Бу маны барытын Чэ кылгастык Академия успех вместе хааччыйар. Эн бэйэҥ баҕарар буоллаххына. Аны туран былаана биһиэхэ бу үөрэх доллары миллионердар үөрэхтэрэ, миллиардер үөрэҕэ буор босхо бэриллэр. Бу ханна эрэ мин Уус Алдаҥҥа Бэйдиҥэҕэ олоробун диэбэр, элбэх оҕолоох ийэбин, бу иннинэ бизнеска ханна да туохха да үөрэммэтэхпин, тугу даҕаны тэриммэтэхпин, олоҕум буллаҕына орто омурҕаныгар кэлбиппин, дьэ өйдөнөн тугу эрэ гынаары гыммытым тугум да суох, өйдөбүлүм да суох, материальнайым да суох, доруобуйам да бүтэн эрэр диэбит курдук состояниелаах кэлэбит бары үксүгэр. Ол иһин буоллаҕына Бу академияны таба өйдөөтөххө уонна таба туһаннахха ону барытын эйиэхэ биэрэр буор босхо. Наһаа үчүгэй үһү. Итини оттон туоҕун өйдөөн иһиэххит. Мин бастакы изначальнай кэпс. Аны былаана бизнес ладошки диэн иһэр. Бу илдьэ сылдьабыт академиябытын телефоҥҥа. Илдьэ сылдьабыт. Приложение курдук оттон билигин интернет барыбытыгар баар, дэриэбинэлэргэ холбонно дии. Онон буллаҕына бу наһаа үчүгэй удобнай баҕайы иһит. Бу арыйдым, академиябын арыйдым. Дьэ бу аан дойду таһымыгар үлэлиир офистанным. Холобура, менеджерим академиятын ссылкатын ыытта, электроннай почтабынан аккаунт оҥоһуннум уонна дьэ бу маннык олох аптаах дойдуланным, ытыспар илдьэ сылдьар. Бу быычыкайкаан инструмент биһиэхэ барытын биэрэр. Бу былааны виртуальнай офиспыт да буоллар, бу виртуальнай храм да буолуон сөп, бу виртуальнай балыыһа да буолуон сөп диэбит курдук. Аһа, манна виртуальнай тренер баар диэбит курдук да гынан баран оттон биһиэхэ манна күн аайы киэһэ биһи бириэмэбитинэн Дьокуускай бириэмэтинэн 11-и 10 ааһыта көрсүһүүлэр буолаллар. Онно оттон спикердэр киирэннэр кэпсииллэр. Аһа, кэпсииллэр бу Академия диэн тугуй, продукта туһунан, бизнес туһунан, алта направление туһунан, биһи наставникпыт Андрей Артурович туһунан. Андрей Артурович бэйэтэ средаҕа, баскыһыанньаҕа эмиэ тахсар. Бүгүн среда, инньэ гынан буоллаҕына бу 1.11 бүгүн манна киэһэ он биири уон ааһыта дьэ өр-төр күүппүт кэтэһиилээх тренингмыт буолуоҕа. Андрей Артурович, бу саҥа проекпыт хаһан үлэлиэҕэй, тоҕо манныгый, тоҕо иннигий, туох бородууктаный, өссө ону таһынан Аэлита Мустафаева диэн кандидат медицинских наук, биһиги топ-лидербыт, долларовый миллионер эмиэ бу дьэ тапталлаах бородууксуйаларбыт туһунан Өссө саҥа продукция таҕыста, Т-98 диэн именно хроническай ыарыыларга уонна онкологияҕа. Ону барытын дьэ киэһэ информация биэриэхтэрэ бу манна. Аны туран туох чаххаабый холобура биһиэхэ манна балысхан информация кэлэр. Манна биирдэ сырыттым барытын өйдөөбөппүн. Наһаа элбэх информация. Киһи холобура дьоллоох олоҕу олороругар, олороругар элбэх наада буолта дии. Доруобуйа наада, духовность наада, финансы наада. Ону барытын хайдах ситиһэбин, ханнык актуальнай темаларга, нишаларга үлэлэһэбиний, тоҕо оннугуй, тоҕо манныгый, онно туох нааданый. Наһаа элбэх билиэхпитин наада буоллаҕа дии. Ол биир көрсүһүү ону барытын хайаабат. Киһи өйдөөбөт, оттон наһаа үрдүк таһымнаах дьоннор өйдүүллэрэ буолуо. Билбэтим, оттон мин 5 сыл манна академияҕа баарбын гынан баран, олох били вечный студент курдукпун. Аһа, киһи хаҥаттан хаҥаны билэн иһэр, хаҥаттан хаҥаны билэн иһэр. Уонна ону олоххо киллэрэн иһэр. Биһи академиябыт диэн практич бу ылбыт билиилэргин практикаҕа олох киллэрэҕин. Эбэтэр практикаҕа киллэрэн турарын тураҥҥын билии ылаҕын диэн. Онтута үчүгэй. Манна 79 бырыһыана практика. Ыл рекомендация биэрэллэр, ону эн өйдөөбөт да буоллаххына, тоҕо оннук оҥоруохтаахпыный диэн өйдөөбөт да буоллаххына, искэр утарылаһар да буоллаххына, сөбүлээбэт да буоллаххына, манна бэриллэр рекомендацияны барытын толорон иһиэххэ наада. Сөп? Не разбираясь диэбит курдук. Онтон өйдүөххүт потом. Хаһан уолбатын ымпыгар-чымпыгар диэри до идеала өйдүөххүтүгэр диэри бириэмэ бөҕөтө барыаҕа. Этэргэ дылы олох бүтэр дьаабыта диэбит курдук да. Бу функционалгар буллаҕына кыратык киирэ сылдьыахха эрэ. Бу үөһэ үс тириэ баар дии. Манна киирдэхпитинэ манна бу расписание, шаги миллионера саамай наадалаах бу шаги миллионера баар. Маны баттыыбыт. Манна дьэ Бу бастакы шаг, иккис, үһүс, туох полезные ссылки, 15 чаастаах үөрэх. Бу маны барытын шагынан баран иһэҕин, хардыынан баран иһэҕин, оҥоро-оҥороҕун, толоро-толороҕун баран иһэҕин иһэ. Вот ини көрдөххүтүнэ өйдүөххүт, иһиттэххитинэ өйдүөххүт. Архив диэн баар саамай туттуллар функционал особенно биһиэхэ Саха сиригэр. Тоҕо диэтэр түүн Түүн буолар дии биһиэхэ. Ону бу холобура бу бэҕэһээ буолбут презентация бу архивка хаалар. Маны киирэҥҥит истэҕит. Дьэ, манна бу бу академия 18 сылы быһа үлэлээтэ Бу күн аайы буолар көрсүһүүлэрбит, трениннэрбит, ол Алматаҕа буолбут баалбыт, Иркутскайга буолбут баалбыт, ол быыһыгар биһиги ыалдьыттаабыппыт, кэпсээбиппит барыта манна баар буол. Маны үрэҕэлдьээбэт киһи үөрэтэн, бэйэтин олоҕун тупсарар инструмена быһыйдьар. Вот. Бэҕэһээ сентябрина Те диэн ыалдьыт кыттыбыта. Манна булан презентация үчүгэй диэн ыалдьыттар кытталлар. Манна бэйэлэрин историяларын кэпсииллэр. Ону холобура обычно эмиэ биһи курдук дьоннор манна киирэннэр тугу иһитиспиттэрин, туох чэ доруобуйаны үксүгэр биһиэннэрэ бастаан доруобуйаны интэриэһиргииллэр. Дьэ доруобуйаҕа тугу туһаммыттарый, академияны кытта алтыһаннар олохторо хайдах уларыйбытый, тупсубутуй ону кэпсииллэр. Хас күн аайы, хас күн аайы. Бүгүн была среда, өссө биирдэ санатабын, президеммититтэн туох тренинг диэн буолар. Ханаан көрүҥ эрэ, кини билигин өссө долларовай миллионер буолбатах, кини билигин долларовай миллиардер. Эп оннук туохтаах олорор, уровеннаах олорор. Кини билиитин-көрүүтүн биһиэхэ буор босхо биэрэр, буор босхо биэрэр, буор босхо биэрэр. Ону биһиги бэлэми ыламмыт ыйыстыахпытын эрэ наада. Дьэ академия туоҕа диэн онно сытар. Абырала диэн ээ. Иһи боруобалааҥҥыт холобура долларовай миллиардер үөрэҕин эккирэтэ сылдьаҥҥыт күн аайы үөрэнин эрэ. Ханнык даҕаны аан дойду хаччытатын да тиийбэт ини. Биһигини үөрэппэттэр даҕаны буоллаҕа дии. Хаччыга да үөрэппэттэр. Үөрэтэр дьоннор мөлүйүөннүү сыанаҕа үөрэтэллэр. Ону хас күн аайы үөрэн эрэ оннукка. Хантан үөрэниэхпитий? Так. Тоҕо специальный гость диэн буолла? Таххан баран киириим эрэ. Аны билигин реферальнай ссылка хайдах үлэлиирин көрдөрүөҕүм. Бу манна буоллаҕына туохпут менеджербит көстүөхтээх. Бу дьоннор олороллор дии. Иһи сөпкө регистрацияламмыт буоллаххытына менеджергыт көстөр. Ону хантан көрөбүнүй? Бу дьоннор олороллор, икки киһи олорор дии. Ону баттыыбын. Оччоҕуна буоллаҕына миэхэ сөпкө регистрацияламмыт буоллахпына мин менеджерим көстүөхтээх. Мин менеджерим Николай Турушев буоларар. Сөп, кини буоллаҕына академиятын настройкалаабыт, ол иһин кини дааннайдара барыта манна бааллар. Холобура, саҥа киһи киирэн баран кини телефонун, кини бу электроннай почтатын иһин барытын мантан ылар, контагын ылан сибээскэ таххар. Сөп. Кинини кытта билсэр. Онтон туран буоллаҕына, манна дьэ биир аптаах эмиэ кнопка баар. Бу академиябытыгар ити саҥа регистрацияламмыт маҕаһыыммыт логинын аҕаламмыт манна настройкалаан холбоон кэбиһэбит. Били Сбер онлайн били мобильнай номербытын аҕалан привязкалыыбыт дьэ ол курдук же привязкалыыбыт манна иһэ. Онон как настроить Академию успех вместе не барыта манна шаги миллионера баар. Видеолар бааллар, инструкциялар бааллар. Сөп. Иннэ чатка эмиэ кэлбитэ дии, ол видео эмиэ хаттаан ыытыаҕым. Ол онтойгутун оҥосто иликтэр оҥостун. Оннук оҥоһуннугут, оҥоһуннугут. Оччоҕуна буоллаҕына эһиэхэ манна аптаах ссылка баар буолар, реферальнай бэйэҕит академияҕыт ссылката. Бу маны бу стрелкалаах ити кубик баар дии. Маны баттыыбын. Маны баттыыбын, копируйдаан ылабын уонна ханнык баҕарар мессенджергэ, ханнык баҕарар туохха бу ссылкабын ыытабын дьэ. Рекламаҕа ханна эрэ эбэтэр киһиэхэ партнербар личкатыгар ыытабын. Сөп эбэтэр буоллаҕына бу бу манан бу ватсабыгар ыыттым, почтатыгар ыыттым, телеграмыгар ыыттым да, ханнык эрэ группаҕа ыыттым. Бу реферальнай ссылка. Дьэ ол реферальнай ссылка тиийэр, дьоннор киирэннэр ол аккаунт оҥостоллор академияҕа буор босхо подарок уонна дьэ маннык туохтаналлар академияланаллар. Мин Саха иһигэр олоробун холобура да уонна төһө кыалларынан оттон Аан дойду үрдүнэн аан дойду үрдүнэн рекламабын тарҕатабын буоллаҕа дии. Онно бэлэм рекламалар бааллар, онно бэлэм роликтар бааллар, онно бэлэм текстар бааллар, онно бэлэм анонстар бааллар. Ону ыллым, копируйдаатым, бэйэм академиям ссылкатын туруордум уонна аан дойду үрдүнэн харчыга буоллун, баҕар босхо буоллун, социальнай сетьтэринэн, мессенджердарынан тарҕатан кэбистим. Да, уонна буоллаҕына дьэ ол реклама аан дойду үрдүнэн барда. Интернет оттон оннук позволяет батта дии хатыыр киһиэхэ. Ону холобура чэ, например, холобура, мин Саха сиригэр дэриэбинэҕэ олоробун, ханна эрэ Германияҕа мин рекламабынан киһи киирэн, ссылканан киирэн бу дьэ спикердэр кэпсииллэрин истэр. Истэр, презентацияны истэр, продукцияны интэриэһиргиир, онлайн бизнеһи интэриэһиргиир уонна буоллаҕына сөбүлүүр, мин манна үлэлэһэр эбиппин диир. Эн хаҥарбаккын, эн холобура мин ыытан кэбистим уонна утуйан хааллым диэбит курдук да, манна саха эригэр утуйа сытабын, онтон ссылкам буоллаҕына үлэлии турар. Ону кини киирдэ, иһиттэ, көрдө уонна сөбүлээтэ уонна буоллаҕына бу онно барытын спикер кэпсиир ини баттаа, маны баттаа, иһин диэн бу манна шаги миллионера да баар. Барыта баар буоллаҕа дии. Ону сөбүлээтэҕинэ, бу глобус диэн аттаах кнопка баар эмиэ. Глобуһу баттыыр. Глобуһу баттыыр. Оччотугар буоллаҕына, манна эмиэ рекламный анонс ролик баар уонна бу «Забрать подарок» диэни баттыыр. Манна бэлэх быһыытынан туох кистэнэ сытарый? Манна бэлэх быһыытынан интернет маҕаһыыҥҥа регистрацияланар страницам баар бу. Манна кини регистрацияланар уонна интернет маҕаһыыннанар. Ону тугу эрэ атыылаһар, сакаастыыр, оччоҕуна эһиэхэ хамнас кэлэн түһэр диэн суолталаах. Аамай тирэхпит онон бу, бу академия. Эп саамай секрет онно сытар бу академия, бу академията суох, бу бизнес сатаммат. Обычнай сетевой курдук ханна эрэ сиринэн сыһылла сылдьыахха сөп, биир регион иһигэр, биир улуус иһигэр, биир республика иһигэр диэххэ да, биир Россия иһигэр дуу кыахтаах буоллаххына. Оттон аан дойдуну хабар, осуна киэҥник масштабнайдык, улаханнык киэҥник көрөр буоллахха бу манан үлэлиир. Сөп. Итини этээри гыммытым, Ол иһин былаана академията суохтар ити ыыппыт реферальнай ссылкабынан регистрацияланын, настройкалана иликтэр настройкалаан, оҥостун, бэлэмнэнин, дьэ билигин бу уһун сыллар тухары үлэлиир улахан корпорацияҕа киирэҕит. Үлэ бу олох саҕаланаары турар, бу олох саҕаланнаҕа дии, саҕаланнаҕа дии, маркетинг билигин номнуо маркетины үлэлээри турар. Онон кытаатын. Онуттан элбэх боппуруос баар буолуоҕа, онуттан группаҕа да хоруйуун, личкаҕа да хоруйуун, төһө кыалларынан оттон эппиэттии сатыахпыт, үөрэтэ сатыахпыт, бэйэбит тугу билбиппитинэн, көрбүппүтүнэн. Уонна билигин оттон улуустарга эмиэ бааллар бу маннык холобура академияны үлэлиир партнердар. Вот. Наадыйар буоллахха кинилэр даҕаны контактарын ыытыахпын сөп. Миэхэ бэйэбэр даҕаны личкабар тахсыаххытын сөп. Буоллаҕа дии бородууктаҕа наадыйар иһин буоллаххытына, тута били атыылаһарга наадыйар буоллаххытына. Аны билигин буоллаҕына бу акциянан наһаа үчүгэйдик чэпчэки сыанаҕа маркетинг былаан үлэлии илигинэ чэпчэки сыанаҕа акциялар буола тураллар. Ол сотору бүтүөҕэ. Чэпчэки сыанаҕа ылан бүтүөхпүт. Ылан бүтүөхпүт. Аһа, билигин подарок кедровитин кэлэр. Холобур, үс ханнык баҕарар фитоаптеканы сакаастыыбын. Үс ханнык баҕарар да, бэйэм ханныгы баҕарарбынан. Оччотугар былаана кедровитин уонна бу бу миэхэ бу билигин инулин бэлэх кэлэр. Бэлэх. Ол аата биэс продукцияны үс продукция сыанатыгар ылабын. Вот оннук гынан продукция хаһаныаххытын сөп. Чэпчэки сыанаҕа уонна доставкатыгар эмиэ чэпчэки тахсар. Холобура, сайт үлэлээтэҕинэ барыта тус туһунан төлөнүө дии доставката. Бу иккини хакастыыр буоллаххына туһунан төлөнүө. Онтон ол Success Day, Success Night диэн здоровое питание здоровай аһылыкпын хакастыырбар эмиэ туспа төлөнүө. Билигин буоллар биир тыһыынчаҕа барытын холбоон туохтуохха сөп. Аны маннык буклеттар бааллар. Бу буклет буоллаҕына баара-суоҕа 25 эрэ холкуобай ыскылааттан эмиэ хакастыаххытын сөп, холобура төһөнү баҕарар дии. Уонна дьоҥҥо биэрэргэ. Дьоннор били сайты эмиэ көрөр сүрэҕэлдьииллэр ээ, битии баты үрэҕэлдьиир буолбут. Хатаабаттар даҕаны сорох бабушкалар иһин да, маннык кумааҕыны ылан туттаран биһэҕин, манна бэйэҥ нүөмэргин суруйан биһэҕин диэбит курдук да. Уонна дьэ бу манан билигин бу манна үчүгэй баайдык продукция туохха-туохха показания, состав иһин барыта баар буо. QR-код таах иҥнээх барыта баар. Үлэлииргэ туох условие барыта баар. Аны барыта натуральнай, кимиэхэ даҕаны куттала суох. 100 киһиттэн 100 киһиттэн 98 диэтилэр да, 98 киһи результат ылар диэбит курдук. Аны билигин холобура санкция диэн баар дии, олохпут оттон арааһынайы көрдөрөр. Санкция мэһэйдээн Араас харгыстар бааллар аан дойдуга үлэлиир бизнестэргэ. Биһиэхэ булан оннук суох. Сырье бэйэбит киэнэ, собуот бэйэбит киэнэ, логистика бэйэбит киэнэ, барытын Андрей Артурович бэйэтэ салайар. Барытын бэйэтэ тутан олорор. Уонна Андрей Артурович диэн оттон кини туһунан сыала эмиэ улахан чааһы быһа кэпсиэххэ сөп. Бу бэйэтин наһаа маннык духовнай уонна дьоҥҥо көмөлөһөр аан дойдуга 8 миллиард киһи баар буоллаҕына, 8 миллиард киһиэхэ көмөлөһүөхтээхпин диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиир киһи санаан көрүн. Биһиги бу уйгулаах, быйаҥнаах, доруобай, чөл олохтоох буоларбытыгар кыһаллар киһи кини баар. Ол кини барытын бу салайар бу Success Together диэн саҥа проекпытын. Уруулга кини олорор, ол иһин былаана барыта биһи туспутугар хайдах эрэ гынан чэпчэтиллэн, хайдах эрэ гынан түргэнник тиэрдиллэн, бу хас ханна эрэ дэриэбинэҕэ олорор бабушка түргэнник ылан бу доруобуйатын тупсарарын туһугар, ким эрэ бу манна проекка ылсан үлэлэһэн түргэнник дохуоттанарын туһугар, ол туһугар дьэ кыһаллар киһилээхпит Андрей Артурович. Онон буоллаҕына, оттон Академия успех вместе диэн аптаах дойду, аптаах дойду биһиэхэ наһаа көмөлөөх дойду, биллэн турар бэйэбит баҕаран туран үлэлээтэхпитинэ. Ону бу билигин кыайан барытын ону бу аҕыйах тылынан киһи кыайан эппэт. Эккирэтэ сылдьан истиэххэ наада, күн аайы киириэххэ наада презентацияларга. Аан бастаан истэр киһиэхэ хат-хат кэпсиир курдук иһиллиэҕэ. Өссө хороҕор өһүргэнээччибит игин аһара өйдөөҕүмсүйэммит оннук эмиэ баар. Бэйэбит бу быһата эттэххэ Андрей Артурович кини мэйиитэ олох атын буоллаҕа дии. Олох атын олоруулаах мэйиилээх. Ол биһи курдук буолуо даа дии таһыма олох атын буоллаҕа дии. Ол иһин таһымнаахтык, дохсуннук 100 сыл былаанын көрөн олорор инники. Ол 100 сыл инники былаанын көрөр киһи энергията оннук күүстээх буоллаҕа дии. 8 миллиард киһиэхэ көмөлөһүөм диир киһи энергиятын санаан көрүн эһиги. Ол оннук күүстээхтик дохсуннук кини туттан-хаптан, саҥаран-иҥэрэн, мөҕөн-этэн да туруон сөп. Олох этэргэ дылы не в бровь, а в глаз этэр киһи кини. Ону биһиги быычыкайкаан чыычаах мэйиибит истэн баран өһүргэнэр, аһа просто тиэрэ баран түһээри гынабыт, аһа уонна туох абааһы академиятай диэн буолар. Оннук случайдар эмиэ бааллар оттон онуттан саамай сүбэм диэн кытаахтаан биһи эмиэ оннуга ааспыппыт кытаахтаһан олох бу Андрей Артурович этэрин үөрэтэрин хас биирдии тылын өйдөөн истиэххэ наада оннооҕор. Кини оннооҕор хайдах туттарын көрүөххэ наада. Уонна өссө кинини тыыннаахтыы истиэххэ наада өссө. Самый главный ол баар. Оннук тэрээһиннэр эмиэ буолааччылар. Иркутскайга оттон баҕар буолуоҕа ахсынньы ортотугар, баҕар атын куоракка буолуоҕа. Алмата диэн улахан билигин турне по городам иэн сылдьааччылар биһиэхэ Дьокуускайга эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Мин дьолбор онно сылдьыбытым, көрбүтүм, истибитим. Уонна оттон ол аан бастаан кинини истибит Туйаара билигин билигин Андрей Артуровичка олох атын сыһыаннаахпын. Бу 5 сыл тухары оттон алтыстым, мин алтыспатым ини диэбит курдук хас күн аайы хоойбор илдьэ сытабын диэбит курдук буоллаҕа дии оттон уобарастаан эттэххэ олох илдьэ сылдьабын, сиэппэр укта сылдьабын, истэ сылдьабын. Бастаан оннук этим олох Тугу-тугу кэпсиир киһиний диэммин. Хата били этэрин оҥорон киирэн барбытым, зарядкалаабытым, хайаабыт. Ол мин доруобуйаҕа кэллэҕим дьэ, ол иһин көнө охсуохпун наада этэ, үчүгэй буола охсуохпун наада этэ, түргэнник доруобай буоламмын, уоппуска кэмигэр үчүгэйдик доруобуйабын көннөрүнэммин үлэбэр тахса охсуохпун наада этэ, ыксал этэ диэбит курдук да, ол иһин Хата ол зарядканы оҥорон киирэн барбытым, ууну иһэн киирэн барбытым, клеточнай питаниенан аһылыктанан киирэн барбытым уонна тугу оҥорон киирэн барбыппын аан бастаан. Чэ ол биирдэ эмит орото-баһыта да буоллар академиябын истэн киирэн барбытым, олох өйдөөбөт этим бастаан. Вот оннук дьэ. Һэп, онон буоллаҕына академияҕа киирбиттэр, бу эһиги олоххутугар олох үчүгэй, улахан уларыйыы буолаары турар. Ону ылынаҥҥыт, кытаахтаһаҥҥыт, академияны кытта барсан иһин. Биһи саҕалыырбытыгар. Туох суох этэ. Үчүгэй результаттар да суохтар билбэт этибит буоллаҕа дии үчүгэйдик. Билигин буолан уже били биһиэхэ туох диэн боппуруос баарый? Сахалар испиттэр дуу? Сахалар манна, манна тугу результат ситиспиттэрий? Игин диэн баарбат да биһиэхэ. Эмиэ ити региональнай эрэ үүнэн олоробут. Кыраныыссанан эрэ олоробут диэбит курдук да быычыкайка. Онно оттон хаҥардыы хаҕалаан эрээччилэр бааллар этэ. Онтон билигин олох армиябыт халыҥаан, чахчы олох били 100% харахха көрөн олорон бу академия диэн чахчы үчүгэй, чахчы туһалыыр, чахчы киһи олоҕо уларыйар, 180 градус уларыйар диэн олох хараххытыгар утары көрөн туран этиэхпитин сөп. Оннук этэр киһи элбээтэ. Онон дьэ кытаатын, самое главное академияҕа сылдьын. Онтон дьэ киһи манна наадыйарын барытын булар. Туохха наадыйарын барытын булар академияҕа. Саамай ол главное ол академияҕа киирэҥҥит, истэҥҥит, Андрей Артурович тугу этэрин, бу спикердэр тугу кэпсииллэрин, ону өйдөөн-дьүүллээн истиэххэ наада. Үчүгэй өттүнэн, негатив өттүнэн буолбатах. Дьэ итинник кэпсээннээх буоллум. Бу туох кэпсээним сохраняйся буоллаҕына, манна ыытыаҕым, ютубка таһаарыаҕым. Оннук гынаарбын бу прямой эфиргэ таҕыстым. Туох да этиитэ эрэтиитэ суох. Тоҕо ситэр хайдах эрэ маннык бу күннэр олох наһаа эппиэтинэстээх күннэр. Бу күннэр наһаа эппиэтинэстээх күннэр. Олох бу күннэргэ хамсаммыккыт эһигини хас эмит сыл иннинээҕи олоххутун үчүгэй өттүгэр тупсарыаҕа. Хатаан эттим да уһуохту. Чэ, манан түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри боппуруостаах буоллаххытына биллээриҥ.